Assalamu alaikum, añár nam Muhammad Shibli, añí IOM or Cultural Memory Center or mazé agent hísabe ham gorí. Aijja añára Ruáingga dán dóliyeré soil bana de híinor sombonde kessú hoói. Añára dánoré cúaiyeré bar gorí aní dholonor goijja mazé de asé tolit mazé rakí. Toi éttun de asé barang loile de asé dholonor mazé di. Dholon hoóde íba Ruáinggalla bóli bicí zoruri accíl. Tóile dholon híba loi de asé dán súre, badam súre. Tóile mecín zettót mazé zurai no fare de surotor uore dholon use goittó. Age de asé mani ya 20 bosór age lóti dholon ókkol bicí use goittó, ehón de asé mecín nelonor surotor uore dholon ekka hom use gorér. Duizon ók, tinzon ók, baz kiyé de asé ekzon ó dhole. Toi añára dholon zettót mazé soil beggún, dán beggún dhoilla ói zaibói. Íinoré de asé añára kurai loi, lamba kula di loiré de asé áte zari félai. Zettót mazé beggún lamba kula di áte zaijja ói zaibói, ar motto gul salon loi beggún sali félai. Saliyóre ze molluk ar motto nelibó, dán nelibó, híinoré ar motto dholonot di, ar motto añára íinoré fári félai. Íin fáriyoré zodode lamba kula di de asé zari, ódode saliyóre baade zettót mazé keliya beggún ói zaibói, híinoré háñçai, añára de asé dhulot ók, bosta ók, éçe de asé bori eri. Íin de asé añára kura bola rakí.